حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، تعتبر الأسرة لبنة مهمة في بناء الأمم والحضارات، فهي الأرض التي ينتج منها أفراد المجتمع صغارا ليتولوا مسؤولية النهوض بها كبارا. عندما ترى أولادكم يمشون ويجتهدون فانتبهوا، فإنهم ليسوا صغارا، هم المستقبل. فمتى ما فسدت تلك الأرض فسد نباتها، ومتى ما صلحت صلح نباتها بإذن الله. لذا فإن شرعنا الحنيف قد عني بالأسرة عناية عظيمة ونظم شؤونها تنظيما حكيما، حتى وصف الله عز وجل عقد النكاح الذي تنشأ الأسر به بالميثاق الغليظ. قال الله تعالى في سورة النساء: وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضهم إلى بعض وأخذنا منكم ميثاقا غليظا. هذا تنبيها للأزواج بأهمية الحفاظ على هذا الميثاق عند الله وتجنب نقضه بوقوع الطلاق. نختار هذا الموضوع اليوم لأنني كل يوم أسمع بالطلاق في المجتمع الصغير ديالنا، سبحان الله. ولهذا انتبهت وقلت نتكلم عن الموضوع عسى وعلى أن الناس تنتبه لكي لا تأخذ هذا الميثاق العظيم. ألا وإن من أعظم أسباب وقوع الطلاق واستفحال الشقاق البعد عن الله سبحانه وتعالى، واقتراف أحد الزوجين أو كلاهما المعاصي والمنكرات دون مبالاة أو إنكار من الطرف الآخر. قال تعالى في سورة الشورى: وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. وعن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما تواد اثنان في الله جل وعز أو في الإسلام فيفرق بينهما إلا بذنب يحدثه أحدهما. أيها المؤمنون والمؤمنات، ومن أسباب الطلاق المنتشرة بين الناس جهل كثير منهم لحقوقه وواجباته تجاه زوجه وأسرته، مما يؤدي لدخول بعض الأسر في دوامة الصراع والخلاف، فيحل التنازع والشقاق محل التعاون والاتفاق. أو ربما فرط أحد الزوجين أو كلاهما في تلبية حاجات الآخر أو قلل من توقيره واحترامه، وقد يتطور الأمر إلى استخدام أسلوب القسوة والعناد والفضفاضة، فتصبح الحياة الزوجية جحيما لا يطاق، ويتحول الود والسكن إلى نفور وضوء، فيتحتم الطلاق. ولقد أمر ربنا عز وجل الأزواج بالتعامل بالإحسان والرفق فيما بينهم. الرحمة لازم تكون رحمة بالأزواج، خطير. يعني الإنسان يخرج للشارع مع الغير، يكون رجل أو امرأة مثالي، لما يدخل البيت يكون
قال تعالى في سورة النساء: وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. صدق الله العظيم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: استوصوا بالنساء خيرا، استوصوا بالنساء خيرا فإنهن خلقن من ضلع، وإن يعوج شيء في الضلع أعلاه فإذا ذهبت تقيم كسرته وإن تركته لم يزل عوجا، فاستوصوا بالنساء خيرا. متفق عليه. كما أن الله عز وجل جعل طاعة الزوج لزوجها من أسباب دخولها الجنة. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحصنت فرجها وأطاعت بعلها دخلت من أي أبواب الجنة شاءت. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: وليس على المرأة بعد حق الله ورسوله أوجب من حق الزوج. وقد تنهار بعض العلاقات الزوجية حين يفقد خلق التسامح. الإنسان لازم يسمح، لازم هذا خلق الإنسان المسلم لازم يسمح. حين يفقد خلق التسامح والإعذار بين الزوجين، يعني الإنسان لازم يلقى العذر للآخر والأزواج أولى. فيصبح تتبع العثرات والوقوف على الزلات وطغيان الشق أسلوبا بالحياة. ولذا فقد حث الله الأزواج على التسامح واستذكار الفضل الذي بينهم. قال تعالى في سورة البقرة: ولا تنسوا الفضل بينكم. صدق الله العظيم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يفرق مؤمن مؤمنة إن كره منها خلقا رضي منها آخر، أي لا يبغضها إذا رأى منها ما يسوءه، بل يغفر سيئاتها لحسناتها ويتغاضى عما يكره لما يحب منها. أتمنى أن تكونوا أيها المؤمنون والمؤمنات. وعند الحديث عن أسباب تفكك الأسر وانتشار الطلاق لا ينبغي أن نغفل عن بعض المؤثرات التي خلقت وراءها آثارا سلبية على استقرار الأسر. ومن أبرز تلك المؤثرات الاستخدام الخاطئ لوسائل التواصل الاجتماعي الحديثة، حتى أضحت بعض تلك البرامج والصفحات معول هدم تدق استقرار المجتمع وتهدد ترابط الأسر. كما أن للصحبة السيئة والأفكار المنحرفة أثرا بالغا في تفكك الأسر عبر تسوية الطلاق زورا وبهتانا بأنه تحرر من قيود العلاقة الزوجية فأدى إلى تحريض على الأزواج على شركائهم. هذا موجودين عندنا سبحان الله الذين يدعون إلى هذا الشرع. إلى تحريض على الأزواج على شركائهم تدمروا تلك الأفكار والوساوس وعش الزوجية المطمئن، وانقلب الحب والقناعة والهناء إلى بغض وتعاسف وشقاء. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس منا من خبب امرأة على زوجها أو عمل على سبيله. رواه أبو داود. وعن ثوبان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المختلعات هن المنافقات، والمختلعات من اللاتي يطلبن الخلع من غير سبب معتبر شرعا. عباد الله، إن مسؤولية الحفاظ على ترابط الأسر واستقرارها والبعد عن تفككها وانهيار بنائها مسؤولية مشتركة لا يتحمل الأزواج فقط فحسب، بل تقع على عاتقنا جميعا أفراد ومؤسسات، شعوبا وحكومات. فبناء المجتمع المسلم بناء مترابط، إذا اهتز جزء منه تعارض البناء كله لإنقاذه ومساندته. يعني
يعرف شي واحد من الأصدقاء والأحباب والأهل غادي في طريق الطلاق يجب التدخل، يجب التدخل والمساعدة لإصلاح ذات البين. فهذه مسؤولية جميعا. عن أبي موسى رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا وشبك أصابعه هكذا عليه الصلاة والسلام. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين فاستغفروا الله إنه هو الغفور الرحيم. My dear brothers and sisters, today's subject is protection of marriage from end to divorce. Statistics shows over 50% of marriages end up with a divorce. Unfortunately, Muslims are following the same path. Divorce is high among Muslim community as well. So for that, I would like to talk about significance, remind every one of us of the significance of marriage, purpose of marriage, and tips to protect our marriages. So marriage is a contract between a man and a woman, whom he can lawfully get married to with the goals of creating a joint life. And Allah Almighty described marriage in the Quran as a mithaq ghalid, which means a strong covenant. Marriage is also called in Arabic zawaj, which means an association and a joining together. This term is used in the Holy Quran in the same as a bringing together of being together. In addition, the term nikah, marriage, is defined as a purpose contract to acquire and possess enjoyments. It's also symbolized the meaning coming together for a son. That's a brief definition of what marriage is. Now, what's the significance of marriage? The value and importance of marriage are evident from the fact that it provides a healthy environment for the maintenance of friendly relationship between spouses and the reciprocal love between them. It assists to preserve the chastity and shield them against committing the prohibited act. So the institution of marriage, it's significantly highlighted in Islam as important and it's crystal clear. This is obvious from the prophetic statement where Rasulullah says, marriage is my practice. Whoever avoids it is not my follower. The Prophet ﷺ also said, the evil amongst you are those who stay single, and me are those who die in the state of staying single, meaning we chose to stay single. So what's the purpose of marriage? Why would we get married? It's to ensure the preservation of the human species and continuation of the human race in regard of Allah subhanahu wa ta'ala. Allah says in Surah An-Nisaa, that means all mankind, be mindful of your Lord who created you from a single soul, and from it he created male, and from them he had spread mate, and from them he had spread abroad and a multitude of men and women. And the Prophet ﷺ also said, get married, for I will boast of your large number in front of other nations in the day of judgment. So to provide spiritual, and another purpose is to provide spiritual and legal foundations of the family. Allah subhanahu wa ta'ala says in Surah An-Nisaa, 21, what's meaning, and of his sign is this: he created for you mates from yourself, that you might find rest in them, and he ordained love between you and mercy. Lo, there indeed are
signs for the folks who reflects. And another purpose of marriage is completion of faith. It's part of our faith. We have to get married. Meaning that it helps one avoid looking at other women, therefore protecting their chastity. This is obvious from the saying of Rasulullah where he says, it saves one from looking at what one should not, or it prevents one from being involved in adultery. And another purpose is to bring happiness and joy. Marriage, besides preserving faith, achieves the worldly happiness which Islam supports. Faith and happiness are important aspects of one's personality. They can support one in the struggle of boosting his soul and gaining a high level of righteousness. And also it helps with the establishment of family, which is family, nations. It's very important. Improving social relationship. And your family grows, right? You know, you have only a small family, or now you have the in-laws, uncles, and family grows. It keeps the nations together and it bonds them. Improves social relationship. And that's why I said it marriage improves and strengthens and connecting among the individual members of the society, as it stretches a range of family by adding relatives to the family structures through the inclusion of the in-laws. Sense of responsibility. That's another big one. Marriage nurture human character by instilling a sense of responsibility in the man and enabling him to bear his responsibility as a husband, as a father. In the same manner, marriage curates in a woman a sense of responsibility as a wife and as a mother. There's so many reasons why we should get married. Now that we talked about that, we're going to talk how to protect this marriage from ending to a divorce. And I picked a few points that I would like to share with you. And one of them is this is advice to all of us, right? For me first and everyone else. Spend regular time enjoying life with your spouse. Include them in your activities. Do stuff that you both enjoy. Travel, sport, biking, fun. You have to do some fun activities. You can't just go and go out by yourself and leave your wife behind, and you always go to hang out with your friends. And try to do something that you both enjoy and spend quality time together. It's very important. Add a little fun to your relationship. Show your spouse that you care. You know, every now and then, make sure you say thank you. A love note to your wife. Go out periodically to favorite restaurant. Say thank you each time, right? Thank Allah daily for your mate. Every time you pray, make dua. Make dua. And both sisters and brothers, make dua for your spouse. Regularly remember why you married your spouse. So we tend to forget, we fall in love and later on as life progresses, you have children, this and that, you forget. Remember that you chose that person. Expect challenges in life, especially the younger ones who have like a very child life. Expect challenges in life, and remember that we are not in heaven. You should know that this life will not be perfect, and no one is going to be perfect. Otherwise, it will not be life. But somehow, our heart thought that life would be a Cinderella going into this. That's wrong. We didn't expect premature children, miscarriages, cancer, disobedient children, aging parents, financial stress, car problems, bathrooms leak, and on and on and on. This is life. Right? But after in my experience, after more than 25 years of marriage, I realize that life certainly has its ups and downs. So you just gotta know how to deal with it and how to manage it, and accept everything and say, everything happens for a reason. And don't go hard on each other as spouse, as life challenges you. Do not go into marriage thinking it's a 50-50
partnership, I did this, she was supposed to do the rest. Marriage is 100% commitment from both. Do not keep score. Who does what? We are partners in marriage and in life, and we are still learning to be more concerned about one another than ourselves. Don't say everything you think. Now, not because you have to say it, and I have a good example here. The husband laying on the couch, and the grandkids are coming to the house, and the wife sees the husband laying on the couch and tells him, "Get up and help him." And here, the advice they give is like, try to approach it. Just because it came out of your head, you don't say it. Try to approach it differently. Go, "Are you okay?" And you might find out that the husband is back while cleaning the yard. Not everything comes out. Try to think before what comes out, because you might end up hurting each other. Marriage is more than a contract, it's a covenant, like we said. It's a covenant with Allah subhanahu wa ta'ala that you're going to take care of each other. It's a covenant to Allah about your spouse for a lifetime commitment. You must continue reminding yourself of this commitment. The important thing is to create a tangible way to remember your sacred promise and unwavering commitment. Always find excuses for your spouse. Always find excuses for your partner. Do not hold grudges. Your spouse is not an angel and will never be perfect. Your spouse is not an angel and it will never be perfect. So you're not perfect either. We have to find excuses for each other and be forgiven. Listening. This is the most important thing that we're not talking about. Is listening. Make this as a ibadah. A participant in any conversation has two goals. Right? First is to understand what the other person is communicating, both over its meaning and the emotional meaning. And second, to convey interest, engagement, and caring about the other person. The second goal is not merely for the sake of kindness, which would be reason enough. If people do not feel listened to, they will cease to share information. This is what we call active listening. There are three different aspects. Cognitive, which is paying attention to all the information. Talking to your wife, or your wife talking to the husband. Both explicit and implicit. That you are receiving the other person. Comprehending and integrating that information. Emotional aspect is staying calm and compassionate during the conversation, including managing any emotional reaction, annoyance, boredom you might experience. Behavior aspect is conveying interest and comprehension verbally and non-verbally. Allah subhanahu wa ta'ala gave us 2 ears and 1 mouth. We're going to listen twice then talk. When we talk to our spouse, we tend to be defensive. We start listening. First, we have one word that we don't disagree with, and we start thinking about how to respond. We're going to listen and see where the other person is coming from, and vice versa. The woman saying that she needs to listen to her husband. Always listen. We are designed, we are wired different. Men and women are wired different. And if we understand that, that's a big step toward avoiding a lot of problems. I'll give you an example. My wife comes in to me, your son does this. She complains so much about it, and I get upset and I go yell at him. He comes crying to her. She's like, why did you yell at him? Well, you told me. No. She was just venting. Women just vent. You gotta listen to them. They use emotion, we use logic. The logic tells me, the kid did something wrong, I'm gonna do something. That's not what she wants. So, and there's a communication and listening, it's something that everyone has to do with them. And there's a famous book written by Rabi Al-Akhar and Boris Berg from Harvard. It's about communication. I advise people to go find Henry and learn about how to communicate. We have to communicate ourselves. There's another thing, conflict resolution. As a husband, as a father, you gotta learn how to resolve conflicts. There's so much stuff out there. If you go take a class, you spend $60,000 to $80,000 in a college education. Go take a class and learn about communication and how to communicate with others and with other sectors, with kids. There's so much more, but we need to educate ourselves.
الاسرة. This will help us learn how to protect our relationship with our kids, with our parents, with our wives, with our colleagues, with our neighbors. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم. هذا وصلى وسلم على سيدنا محمد كما أمرنا ربكم بذلك. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيما عافيت وتولنا يا رب فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت إنك تقضي يا ربي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت تبارك ربنا وتعاليت. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك يا ربي من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الخير ما سألك به عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما عاذ بك به عبدك ونبيك. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل. ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ونسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا. اللهم احفظ أزواجنا وأولادنا وذرياتنا. اللهم اجعلنا مقيم الصلاة وذريتنا. اللهم اجعلنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. يا رحمن يا رحيم يا غفار يا تواب يا رب صل إخواننا في فلسطين. اللهم صل إخواننا في فلسطين. اللهم ارحم أمواتهم. اللهم ارحم أمواتهم. اللهم تقبلهم مع الصديقين والشهداء. اللهم هون عليهم هذا البلاء. اللهم اخرجهم منها منتصرين. اللهم شاف مرضاهم. اللهم شاف مرضاهم. اللهم ارفع عنهم البلاء. يا الله ارفع عنهم البلاء. يا الله ارفع عنهم البلاء. يا الله ارفع عنهم البلاء. يا رحمن الرحيم يا مجيب يا مجيب لا تردنا خائبين. يا رحمن الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة وقامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا أن يعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة ذلك دين قيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله.